Nisoenggipa sakantikon ia videoni koborrangona rimchaksoa, andake ia videoba an·ching adita ming koborrangko knae ra·angtaina. Andake pilakna skang na·simangko mol·molatna gita sikenga, na·simang jerangan ia channelko nina gita namnikachim, bang·bata manderangan subscribe ka·gija nianirangko nikna gita man·enga. Indiba bang·bata manderangan subscribe ka·e nienga ine anga nikna gita man·enga. Uni gimin jerangan subscribe ka·aha na·simangko gisik ka·tongchi mitela. Unigimin jerangan subscribe ka·kuja na·simang namnikgenchim ong·ode subscribe ka·e bell iconko sikdepe donangna gita man·gen. Jedakode anga gital gital videorangko upload ka·on na·simang notificationko direct man·soe gital gital koborrangko knae ra·angna gita man·gen. Unbaksanaba minggipinara na·simang jerangan ia videoko niengachim, na·simang namnikgenchim ong·ode angni gital channeloba na·simang re·angenbana re·ange dakchakena gita man·gen. Jekon anga Mr. Coxie Vlog ine anga gital channelko kuliaha aro uno aditan videorangko upload ka·enga. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode ia videoko niani ja·mano description box-ona on·atgipa link-o click ka·e na·simang uanonaba re·ange subscribe ka·e dakchakena gita man·gen. Jekon anga batanggimin ia channelo a·bachengo jekon anga na·simangna videorangko tariahachim uandakgipa videorangko na·simangna ua channelo da·ode upload ka·e on·skaenga. Andake ong·engon da·ode ia channelode na·simangna a·gilsakni mamanti koborrangkosa na·simangna ra·bae on·skaengaha. Uni gimin namnikgenchim ong·ode re·ange subscribe ka·e dakchakena gita man·gen. Ia videoni skanggipa kobor, Tamil Nadu a·doko bia ka·enggipa me·asa aro me·chikna petrol aro dieselko gift on·anga. Maini gimin da·o an·chingni India a·songo aro unbaksanaba an·chingni a·dokrango salsa batbat, salsa batbat petrol dieselni dam rakaniko an·ching nikna gita man·enga. Uni gimin ia Tamil Naduni ia Chengalpattu minggipa districto bia ka·enggipa me·chik aro me·asana ripengskarang petrol aro dieselko gift on·angaha. Koborni gitade Tamil Nadu a·doko da·o petrolni damara 110.85 gapangengaha aro dieselara 100.94 gapangengaha inenba koborrangna paragata. Andake batanggimin bilsirango an·ching ia rasonni dam rakmiting somoioba an·ching manderangna andake rasonko dingtang dingtang dake da·o dake bia ka·ani somoirango manderangna gift on·e koborrango parakatanirangko, kal·akanirangkoba an·ching nikangna gita man·aha. Andake da·o skanggipa changna petrol, dieselko bia ka·miting somoio me·a aro me·chikna da·o andake gift on·anirangko an·ching niksona gita man·sotaenga. Gnigipa kobor, Assam a·doko da·o changsatai ru·uta salrangni ja·mano COVID-19 Omicronko man·sotaenga aro man·taenga inenba koborrangna parakataha. Andake da·o ia patientkon Assam a·dokni Guwahati songjinma jean Guwahati Medical College Hospitalo sana bananirangko ua patientkon dakenga inenba koborrangna uiatangaha. Minggipin gittamgipa kobor, Assam a·doko petrol dieselrang barigenchim ong·oba da·o ia bus bhararangko bariatna gita man·jawa inenba Assam a·dokni Transport Minister Chandra Mohan Patowary koborrangna aganata. Andake batanggimin sal somoionin Assam a·doko petrol dieselrang bariengani gimin All Assam Motor Transport Associationni gita ge·sa memorandumko submit ka·atahachim. Andake iarangni bidingo mejal salni bako Assam Transport Minister ia associationrang baksa meeting ka·anio aro tom·bimonganirango ua ia kattarangko aganaha. Chomotan Assamo petrol dieselrang da·o bariengoba gari bhararangko bariatna gita man·jawa. Uni gimin associationni gita gari bhararangko bariatna gita decisionko ka·genchim ong·ode uamangni licenserangko cancel ka·anggen inenba koborrangna ua parakatanirangko on·angskaha. Minggipin koborara Bollywood actress Shruti Haasan Guwahati Rangoli Bihu maniona bako ra·na gita re·baenga inenba koborrangna parakatenga. Ua uni Assamni boyfriend jeni bimingkon Santanu Hazarika ine mingachim, ua unbaksa ia Guwahatio jekon ia Rangoli Bihu manianio bako ra·na gita re·baenga. Jean Assam a·doko ia Rangoli Bihuara namen mongsonggipa manianioni mingsa ong·a. Andake ia manianiko re·baenggipa April 14 tarikoni a·bachengatenga. Andake ua manianio da·o ia Shruti Haasanba bako ra·pana gita re·baenga inenba koborrangna parakatanirangko on·atenga. Dokgipa kobor ian Russia aro Ukraineni dakgrikani adita updateko an·ching ia videoba knae ra·angtaina. Andake ia videoni Russiani skanggipa koborde uan Russian sipairang mejal salni bako Ukraineni ge·sa train stationko missile strike ka·taiaha. Andake ua missilean Tochka-U minggipa missile ong·a, jekon na·simangna ua missileko screenoba mesoke on·atenga. Indake Russian sipairangni ua missile strike ka·anio da·o sak 50 baten civilian manderang so·otanirangko man·toktaiaha. Unoni sakbongade bi·sarang ong·a inenba parakatanirangko on·ataha. Iani bidingo na·simangna mijal attamni koboroba iako na·simangna ra·napataha, dake ong·enchimoba na·simangna da·alo talbate koborrangko ra·napatna gita da·alo nangniktenga. Unbaksanaba minggipinara sak 100 baten saknatanirangko man·aha inenba parakatanirangko on·ataha. Indake iano Ukraine-ni President Zelensky-ni parakatani gitade ia missile strike ka·miting somoio adita Ukraine-ni sipairang ua train station-on dongachim. Indake ua train station-o civilian manderang gipin a·songchina re·angna gita train-ko senge dongmitingo Russia-ni sipairang ia Tochka-U missile-ko strike ka·aha. Indake ua missile strike ka·miting somoio civilian manderang uno sak 4000-mang gita uano tom·bimonge donganirangko dakengachim inenba parakataha. Indake uano da·o mongsongbate ua sak 4000-oni manderangara uan bilsi dal·gimin manderang aro unbaksanaba bi·sarangsan ong·aiachim inenba parakataha. Indake ua strike ka·anio sak 50 baten so·otaniko man·aha aro indake sak 100 baten saknatanirangko man·toktaiaha inenba Ukraine-ni President Zelensky-ni parakatanirangko nikna gita man·enga. Minggipin gnigipao Foreign Ministry-ni gita ba foreign investigator-rang da·o ia Buchao batanggimin somoio jekon Ukraine-ni sipairang dingtang dingtang biaponi withdraw ka·e re·angani ja·man Buchani civilian manderangko gochichie so·ote galanganirangko dakangahachim. Indake iako da·o foreign investigator-rang iako examine ka·na gita ia Buchaona re·bae a·bachengatengaha inenba parakatanirangko on·atenga. Indake ia Buchani Deputy Mayor-ni parakatani gitade, da·o ia civilian manderangara jekon Russia-ni sipairang Buchao so·ote donangahachim, uamang sak 360-mang gita uamang manggisiko man·aha inenba parakataha. Unoni adita sak 260 ba 280-mangkode da·o ia sambakechio donggipa resident-ni manderang apsan tom·dake ua manggisirangko gope galaha inenba parakataha. Dake ong·genchim ong·oba da·o sak 360-rangkode da·o gopgijakon nikna gita man·kuenga inenba parakatanirangko on·atskaaha. Minggipin gittamgipao Russia-ni sipairang da·o ia Ukraine-ni ge·sa Kramatorsk biapo jean train station-ko missile strike ka·anio adita civilian manderangkon so·otaniko an·ching nikangna gita man·sotaiaha. Iani bidingo ian namen ra·chakna man·gijagipa ong·a ine nikatenba batanggimin somoionin jekon Ukraine-ara UK-niko, US-niko, NATO-niko dingtang dingtang dakgrikani silchidarirangko bi·atenga. Uni gimin da·o UK-ni President Boris Johnson-ara Ukraine-na da·o 100 M-pound worth high grade military equipment-rangko chomotan helmet, night vision, aro unbaksanaba anti-aircraft missile 800, aro unbaksanaba anti-tank missile, body arm uandakgiparangko dakgrikani silchidarirangko Ukraine-na warachakna gita da·o ua on·atgenok inenba ku·rachakatanirangko on·atenga. Maini gimin salsa batbat, salsa batbat Russia Ukraine-ko dingtang dingtang dake civilian manderangko so·otanirangko nikna gita man·soenga. Ian ra·chakna man·gijagipa, ra·chakna amgijagipa ong·a ine nikenba UK-ni Prime Minister Boris Johnson Ukraine-na da·o dakgrikani silchidarirangko on·atna gita ku·rachakatengaha. Last week, the UK convened a donor conference which raised weapons and equipment for Ukraine worth over £1.5 billion, or 2.5 million items of military kit. Today, I can announce that the UK will send a further £100 million worth of high-grade military equipment to Ukraine's armed forces, including more Starstreak anti-aircraft missiles, which fly at three times the speed of sound, another 800 anti-tank missiles, and precision munitions capable of lingering in the sky until directed to their target. We will also send more helmets, night vision, and body armour on top of the 200,000 pieces of non-lethal military equipment the UK has already dispatched. Andake mikkangchi maidakgipa koborrangko an·ching nikangna gita man·gen. Da·o Russia-ko UN-ni gitaba mijal salni bakon da·o human right body-oniko suspend ka·ataha. Dake ong·genchim ong·oba a·songni dingtang dingtang a·songrang Russia-ko suspend ka·genchim ong·oba salsa batbat Russia-ra Ukraine-ko chadrapaniko komiatani pal salsabatba chadrapaniko an·ching nikna gita man·soenga. Uni gimin, maidakgipa koborrangko an·ching mikkangchi knasona gita man·gen, re·baenggipa video an·ching niangskana. Nisoanina sakantikon mitela.